Malawi anzanga maswera bwanji kulikonse kumene muli ndikhulupirira maswera bwino kunoko ambuye akutiyang'anira amalawi zinthu background pa pena ukhale ngati zikupola pena zikhale ngati zikuyaka pena ngati zayakiratu lero kwere BP yo ena kuti amene mumadanda ma BP ena muti kumati kweza BP ena BP mutili nkamwa kale basi likangotere yatuluka pepana akuluakulu koma ndi mmene zilili zinthu zi background ndi reality imene tite ndivomerezeni akuluakulu tingopanga ka update kachangu lero a Minister of Home Affairs anapita ndithu pa Durban background kukaona Malawi kukaendera Malawi komanso premier ku Durban anapita ku Pietermaritzburg kukaendera sa Malawi akuluakulu amalawi tilipo ambiri opanda mapepala amalawi tilipo ambiri kuti tidangulowa mdziko muno no passport ndezi anthu akufunsa mafunso kuti kodi anthu Malawi we not bordering with Malawi ndi Mozambique Zimbabwe Swaziland kachano Namibia kandano ku Botswana Malawi ili kutali kwa maiko onsewa koma how come anthu akudusa Zimbabwe akudusa Mozambique kuzalowa muno opanda passport ndepali mkumano wa maiko onsewa pakali pano kupanga zopanga mkumano kuti South Africa Zimbabwe Mozambique Malawi akhale pansi akambirana kuti zikumenda bwanji m'maboda chinyengo chichokera kuti chukatera kuti 1 2 nkanina ndiya amalawi 10 ndimakhandonera tichepese kuma namizana I don't know ngati zizona koma ineyo khani mene naipanga avoid kwambiri mapost anga mapostos naipanga avoid kwambiri anthu fam mabwera ndi malipoto siyana kuti kupita Malizburg kunafa anthu 7 amalawi koma up to now tungomva za munthu mmodzi anu akadziko lino apolisi kanda Home Affairs afotokoza kuti kunafa munthu mmodzi ku informal settlement ina kumene kuti kupita Malizburg wa ku Malawi koma Malawi timabweresa nkhani kwa fantu 20 kwa fantu 7 zimene zijazo tikamapanga extenuate zinthu zimapangitsa mantha kwambiri kwa anthu people end up acting in a wrong way ndikuvula laso kapena kuonongetsaso zinthu chifukwa chofalitsa nkhani yabodza tipeweni ma content creator ambiri tiyeni tizifatsa kaye osati mukafulumira iniyo kuulutsa nkhani ndi ndino adolo ya mapito ake mapezoti maononga zinthu chifukwa chofuna kukhala adolo maulutsa nkhani yonama anthu ambiri akuthawa madera chifukwa cha pakamwa pa anthu uku akuthamangitsa uku iyayi please muzionesesa zinazi akutithamangitsa ati situkana anthu akumenyedwa ati situkana life yathu ili pa threat komano please tipeweni kulengeza nkhani zabodza please nde a Minister of Home Affairs anali kumeneko nde nkhani ya simmene kuliri video yangu pera umene ambiri munadanda kuti yathira panjira ndina ndingoti mafi ni manafana zina za fingerprints ndena pezeka kuti yathira panjira malinga nzovuta zina koma tibweretsaso pepana Malawi ambiri mwandibwera ku inbox le video yathira panjira zona adi nathira panjira koma tikupitiriza nkhani imene makamba inali ya fingerprints kuti aboma a Home Affairs abwerabe kuzipanga defend ku nkhani ya fingerprints famala ambiri so makamba mukufunsa kuti munthu kupita kwanu ndichuma kutengeranso fingerprints nchani momuti tizinkopita ndi abwera kuti timatengera fingerprints accountability imene akufuna ioneke kuti akukanizira kuti pala anthu ena atikhota napalamula milandu nde atha kunyamuka mapita ku Malawi pamene ali milandu yoti mwina akuyenera kuyankha kapena kukaseva kundende kumene nde 1 chopangira fingerprints 2 chokuyikani mu system kuti mukapita musadzabwereso ngati munapalamula kuno milandu chifukwa kupanga overstand mulandu kukhala opanda pepala kunoku ndi mulandu ndi akati akuyika mu system kuti ona kadziko muno popanda chilolezo uli ndi mulandu kapena unalowa ndi passport koma unapanga overstay ndi mulandu ndi chimene afuna azika mu system ndizachitika lero kuti ku Durban out of almost 4,000 something Malawians amene ayikidwa ma fingerprints koma ndi Malawi mmodzi yekha amene angwira lero kuti ane mulandu wene kuyankha ndipo amanga Malawi uja koma apa zikuonetsa kuti ne bigger picture Malawi timabwera kuno zasaka kuzagwira ntchito noti kuba kapena kupanga crime apa taonetsa so picture kuti out of 4,000 something Malawians kupezeka pomodzi amene ndi mulandu the rest nkhani yake ndiyoti analibe ma passport the rest nkhani yoti apanga overstay nkhani ina ano sopano
ya pa 30 Juni. Ndinakamba nkhani ya polisi sinamalize. Apolisi anenesa ndithu a minister kuti acting minister of police waneneratu kuti pa tsiku limeneli la mademoli la pa 30 awawa amachani machiwa akachina ngizwe mkunu akachina phakera pati amathamanga mdzibonga pasazapezeke munthu onyamula chibonga, pasazapezeke munthu onyamula chida, ndipo anenetsa kuti pasazapezeke kandi traditional stick chifukwa chamati ndodoja traditional yawo, pasazapezeke munthu onyamula chimenecho. Kungoona munthu onyamula chimenecho akukwidzinga pompa kapena akuthetsa mademo, akufuna mademo azayende popanda mwala, popanda mtengo, popanda mpeni, popanda mfuti, anthu azangoyenda mopanda osanyamula zida, zija amanyamula zija sadzerekeza kunyamula, kungotero azambwandiridwa. Komanso ame yanena kuti a Minister of Defense anena kuti ame ikhale yokonzeka, sikuti ikalowa munsewu koma izankha yokonzeka if needed kuti akaonjezere mphamvu ngati pavuta ame ilirede, koma zizatengeranso authorization yochoka kwa president kusayinira kuti tumizani ame, koma ame ikhale yokonzeka. Ndene munjandune noti amalawa nzanga tiye tikhale osamala masiku amenewa kuyambira pa 25, 26, 27, 28 fika pa 30 polisi ikhala ili very very tight. Security agencies akhala very tight mpaka na kuti operation izapitia mpaka na pa 5 July munasofika pa 10 July. Ndakuluakulu zimene ndanena kuti chepesani ena mapita mimo makama duli zomamenyanazi mumenyana akuitani polisi mapita kakakulongedzani nkhani zina zokangana siyani m'manyumbamu kumenya azikazanu mambama kazi makazi kumenya azimuna akuitani polisi mukalowa basi ndoli mukalowa malowa fama yara zinkwidzinga apa bebe ututsana mwachangu fa panopa polisi pampani pani nde malawa zanga nkhani zimenezo. Nde pali nkhani ine imene yachitika yokuti no pali mwana amene wabadwira mu njira akuti Malawi wabadwira mu Zimbabwe, nde anafunsidwa minister aja nkhani imeneyi ndiwo ayisasa m'manja kuti nkhani imeneyo akuyena kupanga hando ndi aboma la Malawi ndi Zimbabwe fa mwana wabadwira mu njira akupita ku Malawi koma wabadwira ku Zimbabwe, ndefe imene sikuti tani sikuti kuzasenga mpange register kuti mwana wabadwira ku South Africa. Nde nkhani ndi zambiri zimene zikuchitika pa ground ya Malawi ansanga pakali panopa Justice and Crime Prevention Committee kutereko anapita ku nyumba kwa King wa makingi amazuluwa, King wa mazulu anapita ku Royal Household kukakambirana ndikupanga maplani okuti zimene zapa 30 zakuziganizira bwanji fasafuna pazachitike mwazi amene nda Justice and Prevention ndi bungwe lalikulu limene lolo limasema milandu yokuti ikulu ndewo anapita no kwa mfumu amazuluwo wauza kuti mwauza anthu anu mademo amene azachitika pa 30 situfuna pazafe munthu kapena pazakhetsedwe mazi. For this thing they are connecting it to traditional blah blah blah, nde kuti inunso muzakhala pa mlandu. Nde mfumu ya mazulu inayankhula dzana licha kuti sikufuna mwazi mdziko muno komanso ikudana nazo zimene zikuchitika zomazunza anthu obwera. Asiyeni ngati akupita apite, ngati alibe mapepala atumizeni azipita munjira yoyenerera. Mfumu ya mazulu kuti yakhumudwa itaona mmene anthu akukhalira ku Durban, ndipo mbiri imene kuipa ndi ya mazulu dziko lonse lapansi. Nde inapereka chitsanzo kuti mmene zakhalira mu mzulu kupita dziko lina la around Africa kungoti ndino KwaZulu-Natal utophedwa kumenyedwa chifukwa cha zimene tikuchita sizabwino. Nde mfumu ineneyo ndamuza ngizwe msunu ndamuza phakira nthakati kuti no violence. Si munthu sakuyenera kumenyedwa chifukwa chokuti alibe pepala, munthu sakuyenera kuphedwa chifukwa chokuti alibe passport. Of course ife sitingapite maiko awo opanda passport, tiyena kuonetsa passport, koma sitingakaphedwe chifukwa chotibe passport. Nde musaphe munthu kuno chifukwa choti alibe passport, musaphe munthu kuno chifukwa choti alibe pepala. Akuluakulu more updates are coming. Ndima kunyadira na Malawi munadanda kuti ya video ijathira panjira imene ndende pati 2 yake, koma akuluakulu TNTC mafalisa nkhani zabodza komanso ena tisiye kupangira drama situation. People are dying now, we must take this serious. Anthu akuzunzika, anthu akuvutika, ngati ndipe chitenti faliseni utenga wa awareness ndikulimbikisa anthu ndikupanga guide anthu
usati zitumiza mauthenga kuti no basi ngati drama so kuzitenga zinthu zimwe chibwanabwana. No, people's lives are at stake, people's lives are at risk. We need to be ngati ma content creators tifaniso tengo yenera tenti pange civic education kwa abale athu amalawi kuti tingapewe bwanji, tingapulumuke bwanji ngati zatifikira, tingazipewe bwanji ngati zisanafike. Pewa koyambirira amene muli ndi ndalama, amene muli ndi transport, nyamukani yesesani kwera ndi mabasi muzipita. Zinthu zizikhala zazizira koma mkatikati mu location muzikhabe muchitika chimenechi. Polisi singamapezeke door to door ndani nakale. Ndi nkhani yaikulu ndimeneyo. Zomwe kwambiri amalawi ndi makunyadirana.